Abarai korwa ase ensemo eria ekoamereria eserekari bakorire etaaro yabo y'amatuko atato ime y'orogongo rwa Gusii. Abwo ase rituko ria rero bakora etaaro yabo ime y'ensemo y'ebunge ya Bomachoge Chache, Bomachoge Borabu, Bobasi, na gokoorera ase omochie o Masimba ime y'ensemo y'ebunge ya Nyaribari Masaaba ekaunti ya Kisii. Morikito Wycliffe Orenge naikerana ase chinsemo echio naboigo gotomanyia aria bakagokorekana ase ororo. Ne rituko ria gatato, naende erio omoerio, ase etaaro y'abarai korwa ase ensemo eria ekoamereria eserekari ime y'orogongo rwa Gusii. Hapa ni kaunti gani? Abwo ase rituko ria rero bayeira etaaro yabo gochia ase ensemo y'ebunge ya Bomachoge Chache, Bomachoge Borabu, Bobasi amo na Nyaribari Masaba. Ase bagokwanera abanto ase chinsemo ao ao ase esabari yabo yachakera ase omochie bw'Ogembo na kogenderera gochia ase omochie wa Kanyanya ime ya Bomachoge Borabu, Nyamache na gokoorera ase omochie o Masimba ime y'ensemo y'ebunge ya Nyaribari Masaba. Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Nyeri? Hapa ni Meru? Hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Viongozi kwa sababu tuko na viongozi wengi hapa. Arambe mokobanyora mobatebi iga nkobaakera mbuya mono baganyete embura mpaka togaika oo, lakini mobatebie Twaigwananire nabatokobori chikura komo chi'obopresident, ng'a koirana tore gochia bogirango maate, tochie gokora omosangererekano boronge nyamarambe, naende tokore oyonde etago, tokwanie abanto ba seito ba bogirango maate. Ase chinkwana chiabo ase baragwa na Fred Matiang'i nigo bagenderera koyeraga ebiara eserekari ya Broad Base inse y'oborai bwaye William Ruto, abwo ase bateba buna eganga yabo enene nokweneka buna nkomorusia bere obisi erinde barete oborai oboyia. Yote akanyorosha. Sasa si munaona ana uzoefu wa kutosha kufanya hiyo kazi ingine ya ile kiti ingine, mtamuunga mkono? Amemaliza Kenya kabisa. Kuna watu wanasema Kisii na atunyarire na atunyarire. Msifadhaike ati huyu jamaa anaweza kukatalia pale ati huwezi kushinda rais. Nigo yamochia eserekari ase ogotema koonia chisecta chia serikali, ekiateba buna nenchera eyemo y'ogoaka korondo nenibo y'Abakenya. Mwisho wanapora Kenya usiku na mchana, wanapora Kenya. Unasikia bilioni 11 ya SHA imepotea. Sasa tuko tunasikia tena ya kwamba mabilioni ingine pia inaendelea kupotea. If you give him another term, 5 years, hakutakuwa na Kenya tena. Alikuwa anauza KICC, hata sanamu ya Jomo Kenyatta ilikuwa inaenda. Haki ya Mungu. Nero yokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo agenderera noromeme rwaye orotindi na obororo abwo ase emochie eserekari ase ogotema gotanga abarai abwo tibabasa gosoa ase omochie obosongo goetera ase abasae. Kisii nione my cousin. Nimefika sijafika? Hapa ni wapi? Walikuwa huyu Kasongo anasema ati Riggy G atokagi mlimani. Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Nyeri? Hapa ni Meru? Hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Nabamanyi b'ensemo eyio amo nabarai banyare koba bagoaka mbuya mono ase engencho y'omorembe oyo onyare koba gokorekana ase etari eyio y'amatuko atato. Ibrahim Onami Ombuya na beire naba ebiongozi bia upinzani korwa Keroka, Kerenyo, Kisii Stadium, rituko ritang'ani twatwara obokong'u Keroka na Kisii, lakini rituko ria kabere korwa Marani buna twachete Nyamira igoro Marani na Nyakoe, Suneka na Nyamarambe, omokutano yonsi yaito yarenge engiya. Iga iga abananchi they are peaceful, abananchi aba moroche baichire aa, besa teiyo tobaete bache omokutano. Kande kiongozi wa vijana iga Gusii twagokire kwarigani Matiang'i iga iga Ogembo tobwate omogoko ntobwate amani enene. Bono ekero etaara eyio yaerire bene nigo yatigire ase abarai koeneka buna ngoetanga bare korwa ase chinkwana chi'ogwatanana n'Abakenya na koraria omorembe. Inkoripoteria Ensoko TV korwa Ogembo, ensemo y'ebunge ya Bomachoge Chache, ekaunti ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge.